nii Eesti Koondise ründaja Mark-Andres Lepik täna Taanilt 0-3 kaotus. Mille poolest taanlased paremad olid? Ei teagi, ma arvan, et alguses ikkagi lagunesime selle penalti pealt ära ja esimese poole suutsime 0-0 peal hoida, et olime taga all kompaktselt ja ega nad sealt läbi ei pääsinud, aga eks peale penaltit hakkasime ise ülevamalt poolt pressima ja sealt tekis need augud ja eks nad näelesid ära. No tunduski esimesel poolel väga hästi kompaktselt tõesti kaitses seisime, ei olnud väga palju taanlastel neid variante, kuigi nad valdasid palli, teisel poolel tõesti see penalti kohe poole alguses, no ilmselt lõigi ka emotsionaalselt kerge põntsu. Ma ei usu, et ma ei ütleks seda, et pigem üritasime nagu sellest välja tulla veel, aga korra tuli ka Alex Metstam sisse, et proovisime sealt nii-öelda kahe ründajaga, ehk siis kahe puhta ründajaga mängida, aga sealt edasi juba 2-0 ja sealt läks nagu raskeks. No ründajana kindlasti raske mäng, väga palju kaitsetööd, väga palju jooksmist, väga palju võitlusi, aga isegi kui neid palli jätkata said, siis tihti ei olnud kaaslast, kes selle palli vastu võtaks. No eks jah, taga on nii-öelda töömaht oli niivõrd suur, et need keskväljalt siis need ääremängijad, neil on tõesti nagu raske sinna üles kaasa jõuda ja tihti nii-öelda, kui sa saad selle palli seljaga vära poole, siis polegi midagi teha, pead seal hoidma ja kui oleks võimel, täna ei tulnud nii hästi välja, kui oleks võinud tulla ja sealt ka tulema. No samal ajal teine mäng on ka lõppenud, seal Itaalia sai Soome üle 3-0 võidu, nii et nii meie kui soomlased mõlemad Itaaliat 0-3 teisipäeval soomlastega ongi meil see viimane mäng. No meie oleme nulli peal, soomlastel on üks viigipunkt kirjas. Kui palju juba praegu Soome kohta midagi teate? Eks Balti turniirist on kindlasti meeles mingid nüansid ja ma arvan, et lähme kindlasti au peale välja mängima ja võtame need soomlased ära. Kuule, aitäh sulle, luban siin meeskonna juurde pea püsti ja edu siin viimasteks mängudeks.